boraro empa go tlogetse le dibala bathefolo ya bohlano temana ya botshelela le temana ya leshome mohlomong ya tlo di ba le kaofela bathefolo ya 5 temana ya 6 7 8 9 le 10 ha re fumane reng amen ha re se fumane reng butle hanyane ho lehlogonolo ba lapelang ho loka ba nyoretsweng hona hobane ba tla kgoriswa ho lehlogonolo ba mohau hobane ba tla hauhelwa ho lehlogonolo ba pelo di hlwekileng hobane ba tla bona Modimo ho lehlogonolo ba etsang kgahiso hobane ba tla rewa bana ba Modimo ho lehlogonolo ba hlorisetswang ho loka hobane mmuso wa mahodimo ke wa bona. Ntate le ntsha o ke na le dikadimo ke go bona moya wa halalela etsa sone o ka sietsa le ha go le go sa rere nna moya wa halalela ke go posa ba dumela eng kapa eng yo nna ke leng yona e ka o sikisa hore o bue le rona moya wa halalela ke go pa o tlhotlise morena Jesu e moholo le monyane ke go pa o nthuse go bua ka tsela e hlakileng yo le ena tla utlwa le go kotula se seng lentsweng lena ke go pa ho be jwalo ka lebitso la morena Jesu amen ha re dileng fatshe taba ena ka puo ya Bibele e bitswa thuto ya thabeng lebaka leo e bitswang thuto ya thabeng ke hobane ho thwe ka le ho mona morena Jesu ile a hlwella thabeng ya ha a dutse thabeng a be a bua le barutiwa ka taba ena ya lehlogonolo a bolela hore lehlogonolo le teng mme ka thuso ya Modimo ke tlo bua ka taba eo ya lehlogonolo amen lehlogonolo le lehlogonolo ka hobane le batluwa ke motho e mong le e mong lehlogonolo le lehlogonolo ka hobane ha le le ho motho ya jwalo re a mo kgalla kaofela re rata ho tshwana le yena lehlogonolo ka hobane ha le le ho motho le fetoha moriana o matla wa bomadimabe lehlogonolo ka hobane ha le le ho motho le fetoha lejwe le utletsang kgopane e bitswang bomadimabe lehlogonolo ke mofuthu o futhumetsang motho ha a le ka hara maria a bomadimabe. Yep. Hallelujah. Amen. Ke kopa ho fetela pele ke be ke tlamme batho kaofela lefatsheng ho kenyeletsa le wena ke re batho ba lebelong la ho balea bomadimabe ka bomadimabe ho na
batho ba wetseng ka hara kgehlepe ya bomadimabe ba re ba balia bomadimabe. Bomadimabe ke hore ha o balia o baliela ho bona. Bomadimabe ke hore tsela eo bo lwantshang ka yona e madimabe. Ke tla nkutlwa. Kajeno ho na le ba loileng. Ane a lo balia bomadimabe. Wa loya kajeno. Ana le batho ba tlameha hore ha kena ka ofisi a kenye letsoho ka hara mokotla a ntsha thupa e ntsho eo yena a sa tsebe na e tswa ho eng, a e hlafune, a e tshele ka sa ditulo mona, a e tshele ka sa dideske, a re o balia bomadimabe. Ha o tsebela batho ba ka hara ntho tse jwang ba balia bomadimabe. Amen. E re ke tshena ka pele pele motho. Bomadimabe ba bomadimabe ke hore ha o balia o ya bomadimabe. Lehlogonolo la lehlogonolo ke hore ha o le ka hara lona ha o sisinyehela mona o sisinyehela ho lona. In the name of Jesus. Hallelujah. Lehlogonolo la lehlogonolo tuli lebile le kgona ho fetola bomadimabe le wetse lehlogonolo. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Empajele potso ke rona moruti Makutsoane. Dintho tse pedi tse bomadimabe le lehlogonolo di dutse kae? Re di fumana kae? Ha re ka leka bomadimabe Tshemolokgolo ya 12. Re shebe bomadimabe ke bua ka lehlogonolo fela ke utlwe ke tlameha hore nke re gae bomadimabe ka dieta. Tshemolokgolo ya 12. Ena ana temana he bomele bontate. Amen. Ena temana ne re koka le ntate moruti ba le kgolela beke tse pedi tse fetileng. A re bona moruti Makutsoane. Temana eno ya Tshemolokgolo ya 12. E ka re ka yela motho ka lo bua le modimo rena e kenyeditsweng ka hara Bibele temana. O tlo e utlwe temana ya batho ba modimo. Re bale Tshemolokgolo ya 12. Temana ya 12 o ga e sokodise Tshemolokgolo ya 12. O go mamele temana ena ya dibota. Thabang ke hona mahodimo le lona ba ahileng teng. Mamela temana ena ha e tloha fela. E ke sa batho ba lehodimong. Hore hela lona ba lehodimong thabang le le nyakaile. Ha e ka o bua le bona. Ya be tswela pele. Bomadimabe lona ba ahileng lefatshe le lewatleng. Hobane ke Ho tseba lehodimong ba thabe. Ba nyakaile. Ya be lona ba lefatshe le smoko. Le madimabe lona ba lefatshe. Bomme le bontate ha re bue nnete sontaheng sena. Bomadimabe bo a rena mona. Mo lefatshe
bomadimabe ha o so bone bomadimabe hantle lefatsheng e re o hlomphuwe o fuwa tiye ha e tla o ba pela ha o bona ka thapo o so bona bomadimabe ho bohla tshitsi le sa tsile na e sa kai e bile o ka tiye o khatha le mala. Amen. How someone who might be the fasting more. Amen. And how woman a chelete. Le pele o re rauna iletsa o etsa nka. Mutshele khale o mokolo. Amafuna. Amen. I can't do it. Then I give us our way. Utoba the man I do anything who might remember the fancy. Hobani Satan. Utility. How so boni who might be the fancy. You can't remote. That's the situation and say no. Wait, had a mutim faith. I felt super only seriously way. It is only so seriously. Sick and seller would check out. Fella who will live on a good tree. I guess I don't know when we get so good look at me like TV low. Takes a man. It will not. How so when my dimabe ulo hiwa uya useleti ira don't get a tetsi fela go shire na go le na go na ke se go fita kana ha e started ye utlwane o ne le bonta ba le tsara la nyane ya hana o fula o fihla moseletsi ka baka la koloi ya neng bodu ke ba ke tsaba go bua dikakata sa bo madimabe fela boholo ba lona mona wa botseba rona bo madimabe ke ntshilwa go tlo madimabe ba abile lefatshe batho ba abile lefatshe ba madimabe go aha lefatshe bo madimabe go dula mo re dula ja re kenye madimabe re le shilile madimabe re se ba ke se madi a mabe. Amen. In Biblia ya risia lo amfela ya ba Jesu fuela hudumataba. Oh yes. Itafisha hudumataba abe are abulane batho ba le fasi a hona le monyetlo wa go ba le hlogono ka ke tlo utlwetsa hore hona le monyetlo wa go ba le hlogono hona le family tse madimabe the whole family e khasa ka ba madimabe mogolo na tibelo go sebetsi go tetse kgwedi a qualify go pension mora a sebetsa dimaine ya hana go ya be Makutsoane o luke abalofa ya ba watibeng go family na ina ni story ya go madimabe Jesu re go na le monyetla o ba le hlogono
Amen. Ke tlo bua ka lehlogonolo ka jeno. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bone. Hona lefatsheng le rapaletseng tlasa diabolosi. Hona lefatsheng le la bomadimabe ho na le lehlogonolo mme o ka ba lona. Ha re tle tabeng tsa Morena Jesu, re badile Matheo kgaolo ya 5. Re shebe taba tsena tsa Morena Jesu. Ka Laboraro ke itse ho bona lehlogonolo ha se opposite ya bomadimabe. Lehlogonolo ha se le other side ya bomadimabe. Hobane lehlogonolo le bomadimabe di na le hore di be ho motho di le pedi. Oh. Amen. Ha o so le motho a tlang hantle bophelong le pake lehlogonolo la hae, o tla hantle. E re ha le lehlogonolo le a butswa ho bohlatho. Amen. Ha o so le motho a hantle le tsote ntlo a le lehlogonolo ntlo e nyuwe. E la ka fihla mahulelong fela. Ha ba fellwa ke mosebetsi. Ba qetelle ba re ha ba e rekisa. E re amen. Ha o so le motswadi a le bana ba hole hantle. Bana ba mo entse kgwedi lapeng mona. Bana ba mo hlokometse ba kene dikolo hantle. E re mohla ba graduatileng fela. A ska tseba le mohla graduation. A makala batho ba re ngwana wa ska tshwaneleha ke kepisi ya graduation. Abatu graduatileng ba ai ba ho baba le manolo na kabi koi bomadimabe le motle sehlohlolong. Ke le di na le hore di tle di le pedi. Amen. Empa pheko e teng. Morena Jesu o re ho lehlogonolo. Batho ba jwalo ba lehlogonolo a tekiwe ka basimba ka e fela ba pele. Morena Jesu o re ho lehlogonolo batho ba lapetseng ba nyoretseng loka. Wa bona ha wa batla ba lehlogonolo ha o hloke mafura a nakeng. Amen. Ha o batla ho ba lehlogonolo ha o hloke ho tlisa dinkgo ka botlhalefusi. O ska ba mpotsa ke tsebella kae. Ha o batla ho ba lehlogonolo ha o hloke hore ha ba qeta ho hlaba pudi ka thipa ebe o kena ka sapudi o nwa madi a fresh ya pudi. Ha o hloke ntho tse jwalo. Ha o batla ho ba lehlogonolo ha o hloke hore o ye mabitleng o sa mobu wa mabitla o dule le mobu wa mabitla ka tlung. No. Jesu o na le boemo ba hore na o etseng ha o batla ho ba lehlogonolo. Hallelujah. Amen. Ha o batla ho ba lehlogonolo ha o hloke ho kena ka hara rontabole e kgamusi. O kena o inana ba nke mohatla wa kgomo e shwileng ba o bisa lethoba ba o ine ka hara metsi ya ntho tse o sa tsebeng. Ba ne ba o lehlogonolo ba re ka lefilong ha o batla ho ba lehlogonolo ha o hloke ntho tseo.
Hallelujah. Amen. MAATLA abomadimabe ke hope le sokwana le soka bomadimabe ke hope empa holoka ke etsa mehlala ka batho ba seng ba kae o tlo bona holoka ho ka o sebeletsa le ha ke bona ho le holoka ya baeso ke ba se ka sa o thoka jeno holoka ho etsa hantle ho tu Amen. ho nepa ho tu le fasela ha o tshele madimabe ke hobane le dumellana le bohopo bo etseha ha bobebe bohopo ka puo e kadimilweng bo bile bo reasonable bohopo bo dumela o boetse o phodisitswe ha o sa utlwa shelfo bohopo bo dumela o ka boetsa o rera lentswe la modimo o ka etsa bohopo o tswetswe la bobedi maemo a ditaba lefatsheng lena kaofela ha ona a re lebisetse bohopo. Amen. Ka tsile le motho bona bohopo bo tshi go kwa tlo ntlo na bona taba mena bishop ke o ntlisetsa tie ka ka moriri tlhomphe ka haebe a mona furalla ke bona ho beile tswekere le tie ha be a teaspoon e kopanyang tswekere le tie bohopo bo tshi ke ha ho funa nka tienya lela ya hae ka me khalla ka man ka batho
o tla nwa tee jwang e senang tswekere. Bogopo ntse ka beke ntse ke o tla bonya go fela ke re teaspoon. Simple. Ntse ka beke ntse ke go ka fono fela gore ke go pa o tlise teaspoon. Bogopo o fishing. Yeah. Bogopo bo tla o entse hantle. Ka pele bo ile motho Makutsoane wa itlotlo. Ka re ha ke tlo ba tee senang tswekere. Ke ema ke nka Holoka ha re bona mobe ha ona teboho. O Archbishop ya Kgotho ya ba ke eme moo ke shebile bogopo bona ke shebile mobe bona empa it's too late. Ke manatse ke batho ba Makutsoane le batho ba pita e kalla o tsietseng ya hore o kana wa kgolwa ke lehodimo le baka ke lefenga o dumetse bogopo ha bo kokotela hobane bogopo ha bo bale le ha o pholosa ha bo bale le ha o sokolwa ha bo bale o atamela. Filipi ya ba etsa tsoseletso batho ba sokoloha dingaka tsa sokoloha baloi ba sokoloha bagopo ba sokoloha ya ba ntate e mongwe a reelletsweng ka wena ntate Simon le yena a sokoloha le yena a kena kerekeng ba ba mo etsa moholo kerekeng ya ba Filipi o mema Petrosiane ba ise tsoseletso batho ba kolobetse ka moya o halalelang. Filipi ya tla bosong ba pele ba tsoseletso modimo a etsa dimakatso batho ba fola batho ba phela ka nako eo bogopo ka ntse bo le phela bitso wa hao seneo bogopo ba re le wena o ka etsa ntho o ka ba nna etsa le go feta ha ke ke na etso tsa mo ga o rekisetse ntho eno le wena o tletse ntho tse itsa ke re ke etswa Simeone a latang Petrosi a re ke patale bokae ke na le tšhelete ke batla o tshwana le wena. Petrosi a re pelo ya hao mamelang hantle ho mosalwana Petrosi a re pelo ya hao e tlamme ke bogopo ha o bona kereke ya pholoso e keketlela tje re na le batho ba tlamilweng ke bogopo ba ona le bontate bomadimabe bo aparetseng lefatshe moriana wa bona ke ho loka ha o lumele modimo re a re tlamolle bogopoma gobane ga bogopo tse bonetseng bomadimabe bo na le maatla. Bogopo ke mafura ke petroli ke diesel ke fuel ya bomadimabe ha bogopo bo sa tloha re tlo bona lehlogonolo. Ha o se bone ba pholosa ba kwatelane ba sabusane ba tseka fela hore nako e kebinang o no shebile
Yes. Yes, sir. Remember, it's a shebile kapela e khadileng ke ka boyona ha ke kwatetse bogobo bo ke boetse wa fihla ntshebeng o tla nahana o iwile Okay. bogobo bo batla ditholwana go loka le go sena ditholwana ke go loka bogobo ba tla opera matsoho motho ya lokileng ha entse ntho le ha o sa tsebe ya le sa ba pele matsoho ya le sa mo robisi go loka ke ntho modimo go loka ke modimo go loka ho halalela go loka ho hotle ya pa bogobo re ha bona na o entseng Yes. bogobo ba tla re ka ba o ibele mo bontsho re ha o ba ema go nna le setse ka mona bogobo ba re e tsa re e tswele mona kapo a tla bono go ikgadisa. Number 2, o ska ba flasha a tla ibono go ikgadisa ka wa tetile ka ere kapela itla ntse maphempe mona be ke khutla le yona itla ipeka ka kudumatso sa ke khutla ka dikubona a bishop nna ya sa jwalo ke lebeletse hore modimo a tlose molaetsa o ka direra modimo a sebetsa ha direra masebana ba le ha direra no ha se mantshane mona bona ha re tsaba modimo le lokela re mo tshabe hore lokela malatia ka ba ke ntataruna e ka ihlompho hore hlompho ka yona e ka ithothomelo yone ithotomelana mamela bona baratua modimo o a hlomphuwa modimo o a tshajwa se fela sere hore ne ya o thabela seo di ratana halleluja ke mametse ke batho bona jwale o hatetse ke bo madimabe o kwatile ke bo madimabe o latsa ditholwana tse ba bantsha bo madimabe ke tlo utlwisa kajeno ga se ba le satane a ena le maatla ga se ba le mademona a ena le maatla epapheko ya bo madimabe ke ha modimo a hloniphuwa moriana wa bo madimabe ke ha modimo a ratuwa moriana wa bo madimabe ke ha melao ya modimo e hloniphuwa e rebebele ba lehlohonolo ba ngapetseng ba nyoretseng go loka lefatshe le tletse go gopa bongwe re boetsa ka boikemisetso bongwe re boetsa ka kgetho ke kopa go phatlalatsa ka jeno lelapa leno le ka loka bophelo ba gago bo ka loka ditaba tsa go di ka loka empa ntho re ke reng o etsa kena ga o hloke fasting ga o hloke o bewa matsoho ga o hloke o tlwetsa ka oli lokisa mesamo ya gago lokolla bogopo isa bogopo lelemeng la gago isa bogopo mesamong ya gago isa bogopo pelong ya gago e rebebele ba lokile ke bona ba modimo o tla ba hlolofatsa lehlohonolo le a patallwa ke re lehlohonolo le a patallwa
bobedi re tlo rapela. Josefa a tshwara le madimabe a hlowe ke bana babo. Ha lorile ba go nyatsetsa ditoro tsa hae. Ha rekela diaparo ke ntatai ba go hlwela diaparo tse ntatai a mo reketseng tsona. Josefa a sesa ka hara bomadimabe, empa a rera ho loka. Ka tsatsi le leng bana ba bo ba naheng kwana ho na le ntatai. Ntatai go ba le mamela hantle jwale. Let me try to behave. Ntatai Josefa a mo tshepela batho ba mo hloileng. A mo tshepela batho ba sa mo rateng. A re ngwana ka bo bobedi bona bo isetse bana beng bona ba mo hloileng. Kopa o utlwetse 16 ya Modimo ha e tshwane le ya rona. Modimo ha batla ho hlomafatsa dira tsa hao, o batla ho hlomafatsa through you. How's celebration? Bamba rona mona o tshwere ditholofatso tsa Modimo bane se di tsa tsona di lokela di yo dira tsa hao. Di lo wa hana. Ke ntata Josefa re isetsa bana le bohobe. Jona ile lena. Lo dice papa. Wa ba se wa tsona. Abanga. Ke a Josefa re utlwile ntata. Ke a nka bohobe. A bo isetsa bana ba bo ba mo hloile. Bibili ha ihlasike address ya ifuwe abana ba disile abotsa motho ha o so le bana le dela ba tswe ba ke ha le ba ile bona ba itse ba ya sikele kwa ha ile nna ne ke khutla bana mo motho ya lokileng o etsa ho loka le ha mabaka a hae. Motho ya lokileng o etsa hantle maemo a le mabe. Ke ha Josefa a etsa ho loka, a nka extra mile ho batla bana ba bo ba sa mmatleng. Ke mo ba ho batla lehlomolo ba tla ba sa o batleng. Bisa ba sa o bisi, hlompha ba o tellang, rata ba o hloileng. Ena wena etsa hantle, se ke wa tshwana le bona. Josefa a ba fumana a re ke bane ke ba mo rera hampe, empa nna ya ho bona ko utlwetse o ka ba le lehlomolo ha o ka ba motho ya phehellang ho etsa hantle. Hana bohobe. Bibili ke ha ba ke o a ditoro re mo tshwere ka jeno ha re molae re tle bona na o tla fella kae ka ditoro tsena tsa hae. O tlo bona motho a re hlogonolo e reng amen. Itsa Josefa a fihla ke ha ba nka kopo ya Josefa eo a e fuweng ke ntatae. Bibili ke ha ba ina ka hara madi. Ho na le morero wa bona e ne e le ho bolaya Josefa.
empa ke ha Modimo a etsa hore ba bolaye phoofolo e seng Josefa. Dira tsa hore o tla o fosa mehlaena ha o le motho ya lokileng. Dira tsa hore o tla etsa diphoso mehlaena ha o le motho ya lokileng. Ke ha phoofolo e shwa Josefa a phela. E re Bibele ke ha ba mo rekisa. Ho loka ho tsamaya le lehlogonolo. E tshware hanyane ya Josefa ke etse mohlala wa bobedi ke tse tlo rapela ka jeno. Amen. Ho loka ho wa hlohonolofatsa. Ho loka ho lwanela ya lokileng. Ke manetse batho ba lehlogonolo hona jwale. Fela lehlogonolo le a sebetsa. Ke re lehlogonolo le a sebetsa. E re amen. Ho loka ho tlisa lehlogonolo. E re amen. Morena Jesu Kriste o re motho ya lapetseng ho loka, ya nyoretseng ho loka, ke yena ya lehlogonolo. Ya lehlogonolo. Re phela ka madimabe ke nnete. Re kopana le bona bo re setse morao. Empa lehlogonolo le teng bakeng sa hao. Modimo o rata ho hlohonolofatsa. Modimo o rata ho etsa hantle. Davida ha ba le mora ya bitswang Absalome. Absalome ya ba le hlaba ho Davida. A bolaya Davida. A reka ho bolaya Davida. Empa Davida a boloka ho loka. Amen. Hantu ba tla le bona. Ya ba ka letsatsi le leng. Dira kapa sesole sa Davida se batla ho lwanela Davida. Ba lelekisa Absalome. Bibele le Absalome ha ba le a dira tsa hae sesole sa ntatehae. Itse ha ba lea ho thwe ha le tlasa sefate se perepenti. Ya ba moriri wa Absalome o tshwaswa ke makala a difate. Esele ya tswa tlasa hae yena a sala a leketlile sefateng. Ke batla ho sheba Absalome ha a leketla sefateng. Taba eo e ne le boprofeta hore bakeng sa batho ba madimabe Jesu Kriste o tla leketla ka lebaka la rona. O tla leketla e ke ikopang ke a ke re fetoleng lefatshe lena la kgona. A re ke beng batho ba lokileng. Phela ho loka. Sebetsana le ho loka. O tla ba lehlogonolo. Ya ba bana ba bo Josefa ke qetela taba ya hae. Ba etsa qeto ya hore ha re se ra molaya, re mo lahlele ka lebileng ho
go thubile ona re rile go tla tla montsha ka lemina ya ba mo kenya ka hara lemina ha le ka hara lemina ya ba Ishmaele ba tla ba tlo feta moo bana ba ba re montshe re mo rekise re se ra molaya re mo rekise ya ba ba ya montsha a thi go montsha ho mo isa go emong ba hore a lo ba o kamela ilo ba bona o ba go betse mohlole kana ba ba ga le mo ya o tsela bana ba go Joseph na ke mthasi ke ka le la lwena fe bana ba go Joseph ba ba holo ba Prince Joseph a re go bona bana ba a re mohlaki shora le ke tlo se masapo a ka mona le a ise ha iso Joseph ona ka ke lona le ntlisise ke be lona a ke lona le ntile ka mokoti ka ntshuba ke lona ke tlile mo ka wa kana lona ke lona le tla ntlosa bona le ntise ha iso loka ho apatana go loka ho na le lehlogonolo ke manetse ke batho motshela mona ba gasang ka hara bomadimabe wa botsiba o bobone ke kopa go tletse ka jeno lehlogonolo le teng ha o ka phehella go oka maatla a bomadimabe ke bokgopo maatla a lehlogonolo ke go loka e bo mo kwa le mahlwana ho bika jeno bomadimabe bo setse morao bebele re ba shoma sa le batjha bebele re bitsa basadi ba bali ba tlola ho modimo bane le funikela ka difenstiri matlong a rona re gasa ka hara bomadimabe maemo a bosotho le bomadimabe ba repota-potile bomadimabe ba aileng lefatsheng hobane Satane o tshwaretse ho bona go loka go boloka setšhaba go loka go fodisa setšhaba go loka go lopolla setšhaba ke kopa se re kwetse mahlorene ka maoto ba ba mona ke bana ba banyane ba ba mona ke bana ba banyane empa bomadimabe bo sutlile bomadimabe bo sutlile dilemo tsohle tsa bophelo ba hao o gasa ka hara bomadimabe ba ba mona lenyalo le mofuthu empa le mofuthu o gasa ka hara bomadimabe ha ona ntho e sa e lekang ka jeno re tlo kopa modimo hore a re sise ka boloka ke tlotlollotse ka etsa mohlala ka nna gore boruting baka ke ntse ke lwana le bokgopo le ka jeno ke kopa modimo hore ka ona mohlalanyana no ko etseng go mpobele se modimo a se sengwe se bophelong ba kereke ya modimo
re lokela ho sokoloha. Batho ba batjha, we need to repent. Ke tlo rapela le batho ba reng go tuma Makutsoane. Le nna bogopo mo setse morao. Ne ke re ke bale a go madimabe, ka ne ke tsebile ka jeno. Gore ke lokela go lwana le bogopo. Kwala matlho a gago tlo rapela. Kopa o shebe bophelo ba gago ka jeno. Sheba bophelo ba gago. Sheba bophelo ba gago. Sheba bophelo ba gago. E ba busy ka wena fela. Kopa sheba bophelo ba gago. O phela jwang? Wena sheba bophelo ba gago. Kgaitsedi ya ka nna wa ka ntate ngwaneso. Sheba bophelo ba gago fela. Motho ya kgopo dikamano tsa hao le basadi ba hao di entse bana ya kgopo. Dikamano tsa hao kgopo empa o sena kajeno. O tlore Modimo apese ka bana. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yes. Tunayana kitapele. Tunayana kitapele. Present your security, say, present your security, say.